फाइनाल केटारि लोक सम्पाद जामथुम दले दले फैबाय Saya hambai media friends no ini jeng oro sanjawo kaisa really ingka sini dem chora kocho chora ni sini MDC Direndra sar jeng bai baksa tong thaka abuni yagulo sini surma bidan chobani block president sini Noresh Deborma sar tongo abuni yagulo YTF ni sini dem chora kocho chora ni YTF ni president sini Michael Deborma tongo abuni logo loge sini 46 surmani former president sini Jacob Halam bobotini oro phai manjaka belai khano khasrango belai khana tongthogo jotono manjakmani bagui tai tini oro chini logewo tai botongo chini subzonal chairman chini Lucy Halam Deborma bobochungbai baksa pal tongo joto TWF YTF tipramotha jotono chungoro pal baksa khayi chungkinoro rally khailekha jotono no kobokmu amono kaisa chini Kamalpur subdivision chini bubagrano phainai 31 March 2025 Monday ni salo chini oro phai tongo joto Kamalpur basi chini oro duita block ni andaro je khobjak bishes khlaioi Durga Chomoni block ni andar tai bishes khlaioi Salama block ni andaro je khobjak chini Kamalpur 45 46 ni joto bidan sabha ni joto lukorokno chungtini kobogo tai chini halhali ni kaisa halhali ashram bari ni kaisa part chini halhali part tongo tai dem chora kochu chora ni bahaina chini yang kochu chora ni joto part chung joto pal baksa khlaioi chini bubagrano chung lamsoklainai chini taimung kha jorang kha dibor ni ekta tampruo chini oro program Jamthum Schoolo kaisa program ni bisingti khlaioi chung jotono chini lukurokno kokachar lainai chini bubagrano chung logeri rainai thuyasak chung bini logewo tongnai chung tiprasarok thamcha khlaioi fan baksa khlaioi tongmani abono chini bubagrani bubagrano fan dinani hingai chung jotono thamcha ma tonglainai aboni yagulo bo oro paimani yagulo haino hai Nepal tilao thangnai a jagao bo jotono participate ngoi manane bagoi joto lukurokno ang kobokhoro tai ani khajani rangsak tapi bukurokno asukno koks kacharmung kacharoi ani kok samane orono mathaka hambai jotono poilano press media no hambai sung agami 31 tarik Monday eba sombar 31 tarik March odino chini Jamthumo chini habubagra phainai sung abono khatung laye chini Jamthum bazaar rally khlailekha ebong norok media through chung joto tiprasa lukurokno kobognai odino diborni damsa tamani jorawo jotono phaiye bubagrani ol luko kutum pandawo phaiye naithoktek kaham khai kisanani bagui amchaini joto mafa takuk bukuk norono kobumung yafaro chung tiprasarok chung thansa ma ungnai Hansa simise chini lama ebong chini bubagra simise chini thinangni mosal chung chini bubagra ni bisingtino chung chini nangmani suk jorawo chung pohoni lama chung himai chini manthai ni bagoi chung taibo movement khlailai nai nang joto thane kobung yafar hambai